Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Adda tayon iti panagdayaw. Kaya't kas panglukat nga himno, kantayin tayo, tinagan mo apo. Tumakder tayo amin kakabsat. Tinagan mo inakapo, inalaw nga ang trabaho, sikalati makamo, aming nga inakisao. Trabaho saken nga aramiden, masara kang aramid ko, pagayata matungpal ko. Item sang ulan alangan, agkaraken mangaywan, banbanag nganayon, alaldokot mapalagan. Sikatin pagservyan, item parabor na baknang, trabaho ited na tragsak, no sikat pagkipagnaak. Amen. Imayak o apo, pasalakniban iti sidong mo, di mo kadi ipalubos ti panakaparnek ko. Gapo ta pinalinteg mo, tulungan na ket awaten na, wen ipangagken isalakanak. Sika kuma tinatalged a batu a pagkamangak, natibker ken sarikadked amang salaknib kanyak. Ta sika ti kamang ko, sika ti salinong ko. Sitay amin. Ispalen na ko Diyos, iti panakabalin dagiti nadangkes. Ispalen na iti ima dagiti nadawel ken managdakdakes. Kasano idiugma, kastang agnanayon, kumalaeng. Amen. Amen. Kararag tayo. Man nakabalin ken man nagparabor nga Diyos mi. Pagyamanan da kaunay, Apo, gaputi kinamanagayat mo kada kami. Hagyaman kami, Apo, taynikan na kami manen, tinapintas nga tiyempo. Tapno umay, agdayaw, dito'y uneg ti balay mo. Hagyaman kami met, Apo, itinapintas nga salunat, nga impaay mo, tumunggal maysa kada kami. Dawaten mi nga rod, Apo, nga sikati agtultuloy, nga mang bendisyon kada kami. Amin. Nga da dito'y uneg ti balay mo. Kastamet, kadagiti kakabsat mi, nga awan kada kami ita. Sa dinumantayan da Apo, si Kaapo ti mangidalan, ken mga iwan kadakwada. Kastamet, Apo, nga sika ti mang bendisyon ti anak mo, nga isu iti mangiburay ti sasaom kada kami. Ikam kadi Apo, ti sireb ken pigsana nga kanayon. Bendisyon am met Apo, uray pay dagiti miyembro ti Ilocano Coro. Ikam kadi ida Apo, itinapintas nga timek, ket sapay kuma, ta sikati maidayaw, babaen iti panagkantada.
Pakawanan na kami nga rod apo kadagiti adunay nga nagbasbasulan mi. Tapno maikari kami nga mangawat kadagiti bendisyon mo kada kami. Alawen apo, adunay dagiti kayat mi nga dawaten nga mamumtik ang runaan. Daytoy titalek ken dawat mi, gapu tinagan ni Apo mi Jesus, kaysun suro kada kami iti kararag nga kunami. Amami nga daka sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo. Umay ko mati pagariam, maaramid ko mati pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamit dito'y daga. Itdem kadakam titaraon mi tinaldaw, ket pakawanen na kami kadagiti basbasul mi. Akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami. Ket di na kami ti panakasulisog, no di katilisi na kami ti dakas. Takukwam ti pagarian, ti panakabalin, ken ti gloryang agnanayon. Amen. Denggam Apo, denggam dawat mi, ipangag mo kadi, ar-araw mi. Amen. Denggenyo ti kuna ni San Juan. No kuna tayo nga awan basol tayo iti Diyos. Alilawen tayo iti bagi tayo ket saan nga agtaeng ti ginapudno kada tayo. Ngem no ipudno tayo dagiti basbasol tayo. Tungpalen na ti karina ket aramiden na ti maitutup. Pakawanen na dagiti basol tayo ket ugasan na tayo iti amin a kinadakes tayo. No kuna tayo aditay nagbasol, pagbalinen na tayo nga ulbod ti Diyos. Ket saan nga agtaeng ti sauna kada tayo. Aramaten tayo nga rod daytoy akanito iti naulimek a panagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman kada kayo ti adda kabailan na agparintumeng kadagiti nairanta nga pagparintumengan. Dita sangwanan ti tugtugaw yo ket mabalin na nga aramiden daytoy kabayatan. Iti panang ituktukar, dahito'y organista tayo, tinalin na ay atukar. Kitipeksa tayo ken Apo, dagiti banbanag nga saan nga rumbeng, iti daytoy nga agsapa. Tapno iti kasta, maikari tayo ngagdayaw ken kuana. Agkararag tayo. Kadagiti tiyempo, agpanpanakal kami, pakawanen na kami. Kadagiti tiyempo, agdua-dua kami, tibilig mo, pakawanen na kami. Kadagiti tiyempo, agar-ari, tikagangay, kinatao mi, pakawanen na kami. Dumatag kami, ken kaapo, kadagiti amin na tiyempo, ang nagkurangan mi, agsipod ta amumi, at igrasyam ken bendisyon mo lang tuumdas, tapnon maikari kami maawagan ng anak mo. Amen. Iturong ken kapalanasem ti dalan ko. Pagranyagem kadrupam kanyak tapno sikati Nimbag
kinaragsak agsapat tayo amin kakabsat. Kastamat kanyak. Yan. Agyaman naklaunay kada kayo, kadagiti sungsungbat nyo. Itinagan itagmaymay sang iglesia tayo ti Central United Methodist Church. Ken iti sibubuk la pamilya, daytoy. Ket silulukat, sirarag o ken siraragsak, iti puspuso, ken kastamot iti ruangan, nga mangpasangbay iti tunggal may sakada kayo. Ken kastamot no kasano kabsat itingkam panangkabkablaaw wenno panangpasangbay kada kayo. Ket isarsarunumin tumet dagiti karkararagmi nga sapay kuma. Taiti kaaddayo manen iti daytoy nga gimong itintay panagmaymaysa ket marikna yo amin. O marikna tayo amin iti kaadda ni Apo amang ibabaet kada tayo babaen iti nasantuan nga Espiritu. Isu nga ti daytoy nga agsapa ni Apo Dios iti maidayaw gapu iti parabor na ken kastamat kanyak. Wen kakabsat, amo milaunay no kasano tayo nga kablaawan iti tunggal maysa nga daditoy itatta. Kablaawan tayo met, dagiti kakabsat nga awan kada tayo. Dagiti awan ti gundaway na nga makapulapul tayo ti daytoy nga agsapa. Malabit nga dagiti banbanag nga prioridad da. Ken dagiti kaaduan na nga awan kada tayo ket adda dati sa bali a nasyon. Isu nga rod no kasano tayo nga kablawan ti tunggal maysa kastamet kablaawan da kayo met kakabsat mi nga da kada kayo dita o da kayo dita pagtaingan nyo nga makipagmaymaysa babaen iti online service tinaragsak narambak ngagsapayo ni Apo Dios kumamet iti maadda kada kayo ken mangipaay iti rag-o ken ragsak. Kastamet kada kayo kakabsat mi nga dat sa bali a nasyon iti banger iti taaw. Ket ni Apo Dios met isuna kuma iti mga alwad kada kayo. Ket saan laeng nga data kahit kulang met nga may pakaamu met no kasano iti panakipagmaymaysayo lang nang runa iti daytoy nga bulan ken daytoy nga agsapa iti Domingo nga isu iti panangrambak tayo iti Domingo iti kinamatalek. Stewardship Sunday. Kita. Ket no kasano nga nagtalek ni Apo Dios iti tunggal maysa ket kastoy met iti namnamaen iti iglesia tayo. Nga si kayo nga pinagtalkan ket pudno nga nagtalek kada kayo ni Apo. Ket may paay tayon tumot saan laeng ati presensya. Nang nangruna kada kayo iti panangikarkararagmi kakabsat. Nga ni Apo Dios isu ti kankanayon nga mga alwad kada kayo kabayatan tingkay panagsapsapul dita sa bali nga nasyon. Ket no mabalbalin ipatulod yumot dito dagiti ni banbanag nga rumbeng nga isumet iti pakakitaan nga ni Apo Dios ket nagtalik unay kada kayo. Agyaman kami itapay laeng. Ket kastamet no kasano tayo nga kablaawan ti tunggal maysa nga daditoy kablaawan tayo met dagiti kakabsat nga sumangbay o dumteng iti aldaw iti panagkasangay da. Ken kastamet iti aldaw iti kalaysada. Nga kas iti gagangay, diyak nga basaan ti tunggal may sa kadakwada. Paki-plus nga yung ating pong mga birthday celebrator this week. Dagito'y da kakabsat. Ket iti nasantuan nga nagan ni Apo tayong Kristo ken kastamet daytoy iglesia tayo ti Central nang runa daytoy nga gimong nga isut mangkabkablaaw kada kayo kakabsat mi
iti narambak ken naragsak nga aldaw, iti panagkasangay, ken kastamot narambak ken naragsak nga aldaw, iti panakadanon iti kalaysayo. Kiti sarsaron numimot, dagiti saan nga mapugsa-pugsat, nga iso, dagiti nikidkid daw ken karkararagmi. Wen ni Apo Dios kuma, iti mangiparik napay kada kayo kakabsat, iti kaadda nga kankanayon, tapnon salwadan na kayo, iti amin akan ito. Kung nati English, happy birthday and happy wedding anniversary. When kakabsat, kahit kulay nga ipakaamo kada kayo, dagiti banbanag nga sumarsaruno. Iti umuna, iti lay servant ministry, kakabsat, nga mabuangay inton September 3, aging gana ti October 1. Kada Sabado daytoy iti oras iti 1:30 aging gana ti 5:00. Ket adu dagiti napipintas nga maadal tayo ditoy, kas kuma iti basic nga pamati tayo akas Metodista, ken kasanumet adu dagiti banbanag nga masapul nga maamuan tayo pay nga kastoy iti partes iti servant ministry program po natin. Isu nga nanuaddantuman panawon nyo kakabsat from September 3 to October 1. Saturday po yan, 1:30 to 5 p.m. Kato may kayo addanto, dagiti speaker tayo nga natutukan nitoy, wenno lecturer nga mapasamak to dito cubicle. Addanto kuan dagita, addanto certificate na dayto kakabsat. Iso nga no danto panawon nyo ket mabalbalin ket umatendar kayo. Kastamet dagiti adalakan siya na pay nga nababati. Kabsat dagiti alkansyayo nga nayawat idi pay. No diyo pay nga naisubsubli kakabsat ket mabalbalin ket isubli yun ngem punwin nyo met ati nagyan na halang isubli di alkansya. Masapul nga adda nagyan na. Ganyan. Tapnon iti kasta ma-account tayon, tapnon makapangrugi manen daytoy stewardship committee tayo. Ha? Ket mamisan pay, dagiti alkansya nga diyo pay nga naisubsubli nga nay bunong idi na bayag nga panahonan, 3 nga tawin siguron. Tay di pandemya awanen. Ket no mabalbalin isubli yon tapnon ti kasta ket ma-account dagitoyen. Ken kastamet kakabsat nga kayat ko nga ipakaammo kada kayo nga iti timpuyog tayo ket nakaready ijay likod adda gisursuro kada tayo no awan ni Attorney Larida ket adda tamet ni Dr. Raquel nga isu ti agisuro no ka. Isu nga no madamdama kakabsat dagiti adda kayat yo nga makipagmaymaysa iti timpuyog ket mapantayo laing di likod. Dato lang likod, dato church tayo data. Garcia Hall. Ken kastamet kahit kumet nga ipakaammo kada kayo kakabsat that this coming September 13 ito numay nga bulan ket adda programa iti distrito tayo babaan iti misyon. Nga daytoy nga misyon ket iti maysa ket daytoy kunkunada nga exchange pulpit. Daytoy nga dipenyo ket natutukan nga mapan ijay Batangas. Isu na tegsao ijay Batangas ket adda umay nga gapu iti misyon nga isuntumet ti agsarita kada kayo. Ilocano matlaeng. Amin ti English, Tagalog, ngimjak kamlo ijay besper sa ijay besperen. Ken dagiti daddo mapay nga iglesia tayo nang nangruna dagiti adati mission ket mabalindamet nga umay makipag exchange pulpit kadagiti regular
na mga churches po natin. Ken kastamat kakabsat, may sapay nga kayat ko nga ipakaamo da iti kun nati programa ni obispo tayo nga seri sakbay nga agretiro ket adda programa na nga kun tayo pamana ni obispo. Dahito nga pamana ni obispo babaan iti konsyerto inton umay nga August 30. Ken dagiti detalye dagito kakabsat ket mabalin tayo nga amuento babaan iti Facebook account iti Southwest Metro Manila District. Mabalin tayo nga kitain non yan to dagiti banbanag nga kayat nga mamuan. May panggap iti daytoy nga kunkuna pamana ni obispo. Ken kastamat kakabsat iti outreach program tayo. Kan kanayon ko nga iban bandilyo daytoy ta itiligulan ng rugi idikalman ket adda 4 kat 5 nga ubing nga padpadigusan ikanda isuda ti lupot da papabangluan ngem adupay ti kurang no da tsinelas ita ket manulang di tsinelas. No dabado man manulayan ket no da kabailan nyo kakabsat nga mangidonar. Uray sagmamanuman laeng dayta tapnon adda maaramat ti ligulan ta dagitoy nga ubeng kakabsat. Ket mabalin nga isuda ket pakanin, padigusan, ikantipulbos, siyampuan, anyapay, ikukuan. Ket no nya mabalin nyo nga may donar. Ket mabalin nyo nga itugot lata. Uray man sang kabasit lang dayta, ngem no maurnong to dayta kakabsat ket umadunto. Ken kastamat, adupay ti kasapulan ti outreach tayo, kas kuma iti ayuda ken iti scholarship assistance. Ket no kayat yo, no adapay sobsobrahin yun to, when no adapay iti ni extra, ket mabalin yun to matagi hulog iyay yan ti outreach program box at yelikod. Iso nga kun nagtatay kagiti kakaduak, ore kada Domingo, mangitulog ka, mangihulog ka man ti 5 piso. Dayta mga tawon to, dayta ko nakat mapunon to daytan. Kun ang angawik laing isuda. Ngem tamok, ket sa alay nga sangapulo, when no 5 piso, no si kayon to, iti manghihulog. Ken kastamat, inton umay nga Domingo ket intay to rambakan iti kunkuna tayo nga music Sunday. Malabit nga awan to ti sermon ngem daytan to a sermon ket babaen to iti kankanta dagiti koro tayo. Okay, adda pa ikano sang kabasit nga announcement daytoy agtutubo tayo. Sakbay nga agtultuloy tayo. Hello. Ayan. Muli kami po from Central United Methodist Youth Fellowship ay muling inaanyayahan yung mga ages 12 to 23. And nag-i-invite po kami kada services every Sunday bago po itong activity natin na youth reception. So, ito po ay gaganapin sa September 4 dito lang po sa Perez Chapel and no reg fee at all. So, sana makasama po namin yung inyong mga anak and kung may mga youth dito, sana makilala, makasama at syempre maimbitahan namin kayo dito sa activity na to. And mamaya din po, meron po ulit sa Youth Sunday School. Every 10 a.m. po siya, every Sunday. Yun lang po. And sa mga gusto po maging parte ng Central UMYF, meron kaming booth sa likod later para makuha po namin yung contact information nyo at para makilala and ayun, ma-invite din po namin kayo sa mga activities ng Central UMYF po. So, ayun, maraming salamat po. Palakpakan natin ang mga tutubo kakabsat. Thank you, Sian. Agtultuloy tayo. Itan ti kanito ti panakaibasa ti nasantuan na surat ket kada kayo nga adda Bibliana mabalin kayo nga makipaglukat
tapno makipagbasa tayo iti epistola nga masarakan ti libro ni Hebreo, kapitulo 10 ket 2, manipod ti bersikulo 10 ket 8, inggana 20 ket 9 ket kastoy ti maibasa. Saan kayo akas kadagiti Israelita? Isuda nga imasideg iti mabalin asagiden. Iti bantay Sinai, nga adda idi gumilgilayab nga apoy. Ti sipnget ken tilidem ti bagyo. Ti makatitileng nga uni ti trumpeta ken ti maysa a timek. Idi mangeg dagiti tattao ti timek. Impakpakaasida sumardeng nga agsao kadakwada. Agsipod ta saan da ang mabalin at tungpalen ti naibilin. No adda bumaddek iti bantay, uray animal masapul abat-batwenyo aging amatay. Nakabutbuteng daydi abuya, isut gapuna a kinuna ni Moises. Agpigpigergerak iti buteng. Imasideg kayo ket di iti bantay Sion, ken iti syudad ti sibibiyag a Dios. Tinailangitan a Jerusalem, ayan dagiti rinibribo nga angheles. Imasideg kayo iti naragsak at taripnong, dagiti inaunang anak ti Dios. Isuda na isurat tinaganda sa dilangit. Imasideg kayo iti Diyos amang ukom iti sangkatawan, ken kadagiti espiritu, dagiti nalinteg at tao, anaramid nga awan pagkurangan na. Imasideg kayo ken ni Jesus, anang isayangkat iti baro atulag, ken iti naiparukpok adara na, amang ipanamnama kadatayo, kadagiti bambanag, anasaysayaat ngem ti dara ni Abel. Agannad kayo nga rod, ket ipangagyo ti agsasao. No saan anakalisi, dagiti saan anang ipangag iti nasantuan na mensahe. Addan tupay, adi tayo makalisi, no talikodan tayo ti agsasao manipod langit. Gapo iti timek na, nadayog idi iti daga, ngem ita inkarina, maminsan pay anadayog saan laeng at daga, no di pay ket ti langit. Ti sao maminsan pay, ipakita na asilalawag amadayog ken maikatto dagiti naparswa a bambanag. Tapno dagitin tulaeng saan amadayog ti mabati. Agyaman tayo nga rod, agsipod, taawan tayo, awaten tayo manipod iti Diyos. Iti pagarian asaan amadayog. Agyaman tayo iti Diyos, ket agdaydayaw tayo ken kuana, iti wagas a makaparagsak ken kuana. Abuyugan ti panagraem ken panagbuteng. Ngamin, mayarig ti Diyos tayo, iti apoy amang ibus. Tumakder tayo kakabsat. Iti pakasarakan ti Ebanghelyo tayo ti daytoy nga agsapa, ket agtaon iti panang isurat ni San Lucas. Iti kapitulo 10 ket 3 manipod, iti bersikulo nga 10 agengana, iti 10 ket 7 akastoy iti kunana. Iti maysa nga aldaw iti panaginana nang isursuro ni Jesus iti uneg iti maysa sinagoga. At babae sa diyay 10 ket 8 atawanen alinuganan ti dakes nga espiritu. Nagbalin na kubo ket pulos adi makatakder iti nalinteg. Idi nakita ni Jesus ti babae na yapan na. Naimbagan kan iti sakit mo. Kinuna ni Jesus ken kuana. Impatay ni Jesus dagiti ima na. Dagos ang nagtakder ti babae asililinteg ket nagdaydayaw iti Dios. Nakapungtot iti agturay iti sinagoga. Gapo tanangagas ni Jesus iti aldaw iti panaginana ket kinuna kadagiti tattao. Innem nga aldaw iti panagtatrabaho yu nga rod. O nga rod, umay kayo agpaagas kadagita nga aldaw. Asaan ket di nga iti aldaw iti panaginana. Ngeming sungbat ni Apo ken kuana, da kayo nga ginsusingpet. Iti aldaw iti panaginana, diyo aya warwaran iti bakayo wenno asnoyo, iti may tinaika pangedengda.
Tapnon ingkay ipainom ida. Sa nga 18 atawan, a pinarigat ni Satanas daytoy nga anak ni Abraham, saan aya rumbeng nga ita nga aldaw, a panagina na mawayawayaan iti pan nakabalod na. Nabainan amin nakabusor ni Jesus gapoy itinsungbat na. Ngem nagragsak dagiti tattaw gapu kadagiti amin a nakakaskas daaw nga inaramid na. Dagitoy ti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen. Item ti tinapay ti biag Apo, ama ito'y kararwa. Kas panang ted mo jay den at baybay, kadagiti tao adu unay. Amen. Isagana tayo nga rod, dagiti puspuso tayo kakabsat, nga dumngeg ti mensahe, babaen ti kanta, nga ipaay kada tayo iti Ilocano Coro. Somebody's praying, I can feel it. Somebody's praying for me. Mighty hands are guiding me to protect me from what I can't see. Lord, I believe. Lord, I believe. Somebody's praying for me. Angels are watching, I can feel it. Angels are watching over me. Just watching over me. Miles ahead till I get home. Still I'm safely kept before the throne. Lord, I believe. Lord, I believe. Angels are watching over me. Well, I've walked the barren wilderness where my pillow was a stone, and I've been through the darkest hours where no light has ever shone. Still I went on, 'cause there was someone who was down on my knees, and I thank the Lord for people praying all this time for me. Somebody's praying, I can feel it.
sing, Lord, I believe. Lord, yes, I believe. Somebody's praying. Somebody's praying. Somebody's praying just for me, my Lord. Somebody's praying for me. Somebody's praying. Somebody's praying for me. Agyaman kami launay kakabsat. Iti dayta nga saneweng ngay sumanen iti nangigan tayo ti dayta nga agsapa nga pudno launay nga mangparagsak kada tayo wenno manglinglingay kada tayo ken manglukat maminsan pay iti laplapayag tayo ken iti puspuso tayo. Tapno iti kasta sakbay ngayon tayo mangigan iti mensahe ni Apo. Ket kayat ko nga makita tayo iti rumbeng nang nangruna no kasano tayo nga ikan ti pateg na. Dagito yung asasao ni Apo. Kararag tayo. Iti iya ay mi iti balay mo tapnon agrukbab o Diyos. Ket partes daytoy ngayon kami panagrukbab ket isu iting kam panagdengdengeg kadagiti nasantuan nga sasaom. Nga babaen daytoy nga dipen mo o Dios. Ket may waragawag iti rumbeng nga isu o Dios iti pagrangayan iti pamatimi ken iti bibiyagmi akas mga Kristiyano. Isungar nga daw-dawatan mi iti nasantuan nga espiritum ken panakabalin mo. Agtaeng ka nga rod kada kami. Itinagan ni Jesus. Amen. Ilisik man basit kakabsat. Iti dayto nga kanito iti intay imbasa tatay nga leksyon tayo. Ngagapo iti Ebanghelyo. Ngem agapo mitlaeng iti Ebanghelyo iti sabali nga nagsurat ni San Mateo. Nga isu kakabsat iti pagbasaran iti atidag basit. Nga mensahe tayo. Tadadda nga na challenge nagtatay. Ta sabali dyan nagsermon iti Tagalog isu nga ni alas 9:05 nalpasen. Iti Tagalog. Isu nga kunak basit laeng mat dati ni sermon ko. Ngem atid dagto matlaeng. Nga isu nga rod kakabsat ikak ti pateg na tangarod isu nga rod iti panang rambak tayo iti Domingo ti panakamatalek or Stewardship Sunday. Babaan ken Matthew iti bersikulo 10 aging gana iti sumarsaruno 30 iti kapitulo 25 kastoy iti kunana. Iti daytanyak tiyempo mayarig iti pagarian iti langit iti kastoy. At daydi maysa a tao mapan nagbiyahe. Inayaban na dagiti adipan na ket inikan na o intalek na kadakwa na iti sanikwana. Inikan na ti maysa iti 5 talento
iti may kadua, dua talento, ket iti may katalo, maysa a talento. Kas mayan nutup, iti kabailan, ti tunggal maysa, kalpasan na, nagbiyahen. Iti adipen ngay mawat iti 5 nga talento, pinagnegosyo na dagos, ti inawat na, ket nakaganan siya iti 5. Kastamat iti narami iti adipen ngayon mawat iti 2 talento. Nakaganan siya iti 2 talento. Ngayon ti adipen ngayon mawat iti maysa talento, napanain iti kwarta ti among na. Kalpasan iti nabayag nga tiyempo si mangpet ti among dagiti adipen, ket nakikwenta kadakwada. Napan kenkwana daydi na ikan iti 5 talento ket inyawat na iti 10 talento. Apo kinunana inikan nakidi iti 5 talento kitaem 5 talento pay iti naganan siya. Nasayaat tinaramid mo na imbag ken mapagtalkan nga adipen kinuna ti among na. Gapo ta mapagtalkan ka iti basi tabanag pagaywaning kanto iti adu, umay ka makipagragsak kanyak. Napanmat, di adipan na nakaawat iti 2 talento, ket kinuna na apo, inikanak iti 2 talento, ket adto pay iti 2 anaganan siya. Kinuna ti among na nasaya tinaramid mo, na imbag ken mapagtalkan nga adipen. Gapo ta mapagtalkan ka iti basi tabanag, pagaywaning kanto iti adu, sumrek ka, a makipagragsak kanyak. Kalpasan na napan, daydi adipen, anaikan iti maysa talento, Apo amok, anainget ka kinunana. Agburas ka, iti di mo minulaan, ket agani ka, iti di mo rinaipan. Nagbutengak, iso nga inkalik iti kwarta nga inted mo, ni isublikon, ket kukwam, ay sublikon ti kukwam. Kinuna ti among na, dakes nga dipen sadot, amom nga roden ngagburburasak iti diyak nga minulaan ken aganiak iti diyak rinaipan. Indi positum kuman iti bangko tinted ko tapnon ita adda simmang petakon. Isublim agraman iti interes na. Kinuna dagiti dadduma. Kinuna na kadagiti dadduma. Alain nyo nga rod, iti kwarta nga daken kuana. Ket iti diyo iti adipen nga daan iti 10 talento. Taddandanto at addanto nga maited o at adunto iti maited iti addaan ket agsobsobranto. Ngem iti awanan, uray pay iti basit nga daken kuana maikatu. Ket daytoy awan serserbina nga adipen, ipurwak yu iti kasipngatan. Sadyay, agsangit, ket agngaret nga to. Maminsan pa'y kakabsat, ket binindisyonan na tayo ni Apo, iti panakangeg, iti panakaibasa tinasantuan nga sasauna. Inadaw ko, iti daytoy, iti paulo, iti daytoy nga agsapa, itintay pag bensa-bensaran kakabsat. Tinaimbag ken mapagtalkan nga adipen. At na may isa nga manurat, kakabsat, nga iso ni Edgar W. Work. Ito iti kaduan na kadagiti mga papastor, nga dahito nga sursurat ni Edgar ket ado ti nasursuro. Nga kastoy iti kinunanay iti Ingles.
The real tragedy of life is not being limited to one talent, but in the failure to use the one talent. Wow. The real tragedy of life is not in being limited to one talent, but in the failure to use the one talent. No, patpataros ko daytoy kakabsat ti Lucano ket kastoy malabit iti pakaipapanan na. Iti pudno adidigra iti biag ket saan ati maymaysa talugadeng nga addaken ka. No diket iti saan a panangaramat dayta maymaysa nga talugading nga addaken ka. At malagip ko nga istorya ket malabot nga nang nangigyon yung mat dayto yan kakabsat. Adda ka no may nga miyembro nga mangted iti offering na. Ipalpaliiwen gayam ni pastor, dahito nga miyembro. Idinalpasan iti panagdaydayaw, inasikgan ni pastor dahito nga kabsat, nga miyembro. Sana kinuna. Agyaman na kapsat ti offering mo nga 10 nga piso. Ay, pastor, saan nga 10 nga piso? Yung offering ko na na. Sa nga gasot. Haan, kuna ni pastor. 10 nga piso. Ay, pastor, iripirip na si ka. Uray sa lutsudim niya kaabay ko. Pudno nga 10 gasot tinyawat ko. Wen kabsat pudno asa nga gasot diyan kabel mo diya sobre. Ngem na yarado laeng nga nadukot mo diya nga gasot. Ngem ti kinapudno na itinagyan ita ipanunot mo kan tapusok ke 10 nga piso laeng. Nayarado laeng nga nabunot mo adyan isa nga gasot. Ngem ti kinapudno na 10 laeng itinrantam. Mabalin, akastoy tayo, when no kastoy ti kaadwan na kada tayo kakabsat, nang runa. No kastoy nga panawan, iti Domingo ti kinamatalek. Well, no daduma, hantay nga iranranta kakabsat. Ngem, sapay ko taday to'y nga istorya ket awan kas kada tayo. No diket at datay pailaeng itibalay tayo. Tamalagip ko na di sursuro na dinanang ko. No sino tinakaabot kada kayo di 2 piso nga papel. Sino nakaabot kada kayo 2 piso nga papel. Plan-plantyain mi pa'y ajayip, ipit min ti Biblia mi, isunto ti offering yung. Kitain nyo? Ija palaeng balay. Ket na irantan, no anya iti ipaay mo, when no iyawat mo, para kan apo. Kakabsat na taingan tayon, no maipanggap iti panagpamati. Kaslam mo tayo am amin nga banbanagan, no maipanggap iti panagrukbab, tanog sa balilang iti tono tayo, itintayo panagkankanta dagiti imno tayo. Babalawin tayo, iti tunggal maysa. Tanataingan tayo nga roden, amu tayo amin. Naglalaing tayo nga mga warwaragawag, dagiti sitsitas iti Biblia. Amu tayo no kasano, iti plastar, iti konseho, uray pay iti garaw, iti politika at iglesia tayo. Tanataingan tayo nga roden, iti daytoy nga pamati. Amu tayo amin, ti trabaho, iti tunggal opisyales, ken iti karbengan, iti maysa nga membro,
akas iti maysa anabaknang nga lalaki. Iti Biblia. Amoyo anya nabaknang nga lalaki na salunat nga isu ti maysa nga pangarig ni Apo Jesus. Nga kunkuna iti nasantuan nga Biblia kakabsat. Adda maysa nga lalaki nga nagsaludsod ken Apo. Apo, kunana, anya ti ramadak na magunod ko. Iti biyag nga agnanayon. Anya tinsungbat ni Apo tayo. Amumon dagiti ni karbingam. Amum dagiti insurat wenno paglentigan ni Moses. Kas kuma iti panagayat mo iti Dios ken kastamat iti padam. Insungbat na iti nga lalaki. Wena po, amok amin dagita ken naaramid kon manipod pay idi ubingak. Ammo na amin. Miningmingan ni Apo daytoy nga tao. Sana pa'y kinuna adda pa'y maysa. Ilakom iti kinabaknang mo wenno sanikwam. Samo ipaay kadagiti marigrigat wenno maawanan. Dagiti nakurapay nga awan gaway da. Ket sa kanto sumurot kanyak. Maaddaan ka iti biyag nga kalkali kagumam. Ngayon niya iti kinuna wenno tinaramid na ito'y nga nabakna nga tao. Gaputa nakabakbak ng laun-unay kakabsat. Na ladinget nga pimanaw ket awan iti naaramid na. Kastoy iti kaadwan na kadatayo. Kakabsat. Tadaytoy nga nabaknang hanakayat nga maikatan wenno saan nakayat nga makurangan dayta nga kabaknang na. Amuyo, at maysa nga tao nga saan nga nagpaamu iti bagbagi na. Kada kastoy nga nagpintas nga surat na. Ket kayat ko nga kitain tayo wenno laglagipen tayo daytoy kinunana. It English. True wealth is the blessing you can see in your life. True wealth is the blessing you give to other. True wealth is what you give, not what you have or get. Iti pudno a kinabaknang ket isu iti parabor a may matangan iti biyag mo wenno biyag tayo. Iti pudno a kinabaknang ket isut parabor tapnon maibadang kadagiti sabali wenno kadagiti pada. Iti pudno kakabsat a kinabaknang isuti panangipaay saan nga iti panaglakam laeng. Dayta iti maysa nga kayat kong maireperep kada kayo wenno maimula kadagiti panpanunot ken kadagiti puspuso tayo nga kakabsat. Nga iti kinabaknang ket saan lang nga makita nga da palasyum. Ado ti nagpipintas nga luglugan mo. Ado dagiti ni aglingling ko duwan adipen mo. No diket kun kunana daytoy nga itipudpudno nga kinabaknang ket makita iti biag mo babaen iti panangipaay mo dagiti banbanag nga kasapulan dagiti kasapulan wenno padam nga tao. Ken iti kinapudno na iti pudpudno nga kinabaknang
Ket saan nga iti maalam wenno maawat mo, no di ket no kasanom nga ipaay dagitoy iti pagrebengan, iti pagarian ni Apo. Kakabsat, no sublyanan tayo, iti nagbasaran tayo at teksto. At dagduduma at talugadeng nga isut impaay ni Apo. Agduduma at talugadeng. Kas kada tayo wen pudno kakabsat, saan tayo agpapada ti inawat, wenno intalek ni Apo at talugadeng kada tayo. Agduduma tayo, ngem adamay maysa apagtungpalan kamaudyanan na. Daytoy nga kamaudyanan nga pagtungpalan nga isu iti magmaymaysaan tayo. No man pa'y agduduma iti talugadeng nga impaay na kada tayo, isu iti panangaramat, iti panangisubli, wenno panangipulang kadagitoy nga adda panagrangay na wenno. Kanya titawag na Tatay Ilocano nga may isang kwakat, pagamento. Amoy pagamento. Adamano nga pagamento, adamano nga ganansyam. Ada sa baling nga termino na pagamento. Isubli tayo dagiti banbanag nga isut impaay ni Apo kada tayo nga adan pagamento na. Adan ganansya na. Tadaytoy kakabsat iti insurat nga isut mabasa tayo. Anya ti kinuna ni Apo, nasayaat ti inaramid mo, naimbag, ken mapagtalkan nga adipen. Dayta iti kinuna ni Apo, kadagiti mapagtalkan, akasken ka. Ibaganto ni Apo ken ka, akastoy ako nana, gaputa na pagtalkan kay ti basita banag, pagaywanen kanto, iti ado, nagragsak ka na ayakabsat. Isu nga kun namin, nagiti nabaknang ket at adape nga bumakbak nang. Uwan nata isu da nga rod. Iti ado nga makayaw awat. Isu nga kunak ka nagiti ni kwa, Bishop Abol kakabsat, at na may nga panukalak no si kayon to ti rumuar. Tadagiti nababaknang kun kunak, isu da bumakbak nang. Ta isuda lang mo, tikan kanayon nga madawnawatan, kadagiti dadakkel nga banbanag, nga maipaay iti iglesia tayo, kasano dagiti babasit. Isu nga dagiti babasit, agtaltalined nga babasit. Isu nga mabalbalin ko na, iraman mo dagiti babasit, nga maging partes, iti panagrangay iti iglesia. No mangyawat dagita ti sagsasangapulo nga piso ko na, iti may sanga bulan. May sanga bulan, sanga pulong nga piso. Dakkel nga banag to, ket tapno iti kasta, pare-parehas tayon to. Nga ngumato, iti kasasad, iti biyag. Isu nga daytoy, kun kuna ni Apo kadagitoy nga mapagtalkan, umay ka, makipagragsak ka kanyak. Nagsaya at kabsat. Nga sika ken siyak, ket awagan to ni Apo, umay ka, sumrek ka, makipagragsak ka kanyak. Gapo ta napagtalkan ka, iti basit, abanag, ket si kanto iti mangaywan, iti dakkel abanag. Ngem kitain tayo, iti may katalo kakabsat. Akon kunana ni Apo, dakes ka nga adipen sadot. Ket iti kamaudyana na, kun kunana, kinunana kadagiti daduma,
Alaen nyo nga rud, ti kwartang adda ken kuana, ket itedyo iti adipen nga addaan iti 10 nga talento. Dagiti saan nga mapagtalkan, dagiti banbanag nga adda ken kuana, ikatento ni Apo ken kuana. Pangyawatan na, kada kayo. Kada kayo nga inayaban ni Apo da gaputa mapagtalkan kayo. Taad-adunto iti maited iti addaan ket agsobsobran tupay. Kunyakit din ay Apo, nagsayat dagitoy nga bendisyon mo. Aglaplapusanan. Ngem iti awanan uray pay ti basit nga daken kuana maikkato. Ket daytoy nga awan serserbina nga adipen, daytoy ti kamaudyanan nga kinunana, ipurwak yu iti kasepngatan. Sadyay agsangit ken agngaretngetto. Kakabsat, adda pay maysa daytoy ti kayat ko nga kamaudyanan daytoy nga intayo panagtutungtong. Kuna ni Hervey Fierstein, maysa nga manurat nga kastoy timbaga nat Ingles. When God takes something away from your grasp, He's not punishing you, but merely emptying your hands for you to receive a much bigger blessing. Saan na kaya't asauwe na dusay na tayo ni Apo Diyos no ikaten na basit iti adda kadagiti dakulap tayo. No diket kayat na laeng ikaten dagita daduma nga datatakulap yo tapnun umawat iti ad-ado ken nawadwad a parabor. So nga lukatan tayo, akan kanayon. Dagiti dakulap tayo kakabsat. Saan laeng nga nakagemgem kasta. Nga kung nangarod iti maysa, na istoryak iti na nagpasyar, yan na kapatid nga Gabriel. Dagiti manganop, agan anop, manganop eh. Kayat da nga makatiliw iti sunggo nga sisibiyag. Ta inton ilako da nangingina. Ta iti kagangay nga panagananop da, palpaltugan da, matay karkarnyen da. Isu nga nagpanunot da no kasta nangingina iti nabiyag nga sunggo kunada, masapol ngagpanunot tayo no kasano nga matiliw dagitoy nga sibibiyag. Ada nakapanunot akastoy. Ijay maysa nga garapon inikanday ti maysa saba. Sada impan da transparent na rod yan ni garapon. Sada impan ijay pagpagnaan dagiti sunggo. Ngem dayto nga garapon kay inikanda tilak na tapno haan nga makaadayo di sunggo. Isu nga di sunggo gayam no nakita di saba igganan da di uneg. Kit inton magimgiman na, diyan isabahan ng ikatinan. Isu nga hanto nga maikat, ajay dakulap na, yante garapon, isu nga tiliwenda nga si bibiyag. Tada pa nagkunada, saan kayo nga sunggo, sabak day ta, hangko kayat, nga batan, sabak day ta, kukwak day ta, hantayo ko mga kastoy kakabsat, tauray, pakapapasamakan tayo ti dakes, no di tayo laeng ikaten, nagitoy nga sabsaba tayo, kaslasunggo, iso nga kunak, no daduma, lukatan nyo, dahi tani, dakulap yo, dagita sabayo, batan nyo, tapnon mawaya-wayaan tayo. Akas, itikinuna, daytoy, leksyon tayo, 18 nga tawen,
nga itatakit winayawayaan ni Apo. Isu nga iti daytoy nga kanito babaen daytoy nga mensahe ni Apo mawayawayaan tayo amin. Isu nga rod okradin tayo dagiti dakulap tayo ket ipaay tayo tirumbeng para ken Apo. Itinagan Diyos Ama, Anak ken ti Espiritu. Amen. Agyaman kami, Pastor, iti maka-inspirar ken nabuslon nga mensahe nga impaay mo kada kami. Ada tayon, iti panawen ti panagyaman, idaton tayo, dagiti apagkapullo, karkari, sagsagot, ken datdaton, agraman iti para kadagiti paaramid, akasapulan iti iglesia, apagyaman, bayat ang makankanta ti himno, ket maawis tayo nga umasideg iti sakaanan ti altar, bayat ti panagkararag. Bayat ti kararag. Maawis met dagiti agtarigagay amang mga ramat iti online banking ket mabalin tayo iti agidaton babaen ti bank account ti Central United Methodist Church ana iparang kadagiti screen tayo. Ket kas himno ti panagyaman kantaen tayo kabsat iti isut gayem tay ni Jesus. Isut gayem tay ni Jesus, linakam na tituok, basbasul tayo na bantut, ken kuanain tay ngarud, ket ikararag tay basul tayo aduda, namnamain nga ited na, pakawan di mamingga. Di tayo mamaktito, alilaw ken sulisog, di natay bayan ni Jesus, ken kuanain tay ngarud. Awan gayem kas ken kuana, labing po kawena, di kapoy tayo amona, ken kuanain tay alam. Nulapit tayo tiada, awit tay nadagsenda, di manubot tay amona, ken kuanain tay ita. Nuyaw ken kat umapay ni Jesus ti kamangan, itenanto ti saranay, ken tal na di agsarday. Agkararag tayo. Wena po, at yu kami manen nga masasidegkan ka. Taiti arpad mo amuming nga addaan talna, ken addaan talna talged iti bihag. Wena po, gapo iti biyag nga isut, impaay mo kada kami, nang nangruna iti daytoy nga agsapa, pinagtalkan mo kami, intalek mo manen kada kami,
Daytoy nga biyag ken kastamet no anyaman dagiti banbanag nga dakada kami. Adi kami o Apo nga ipulang mi dagiti banbanag nga isut amumi nga pamuspusan akas itingkam panagrambak iti daytoy nga Domingo iti panakamatalik. Ket dagitoy nga anak mo nga panagtalkam inukrad na o Apo dagiti dakulap da. Saan nga ikatem dagiti banbanag nga dakadakwadan no diket isupay iti panangipaay mo ti naanay nga parabor. Agiyaman kami o Apo kadagiti nga sagsagot datdaton karkari ken apagkapullo. Nga daytoy ket maaramat mi no anyaman iti pakailawlawaan pa iti pagariam nang nangron iti daytoy nga iglesia. Bendisyon am nga rod Apo kastamat dagitoy nga anak mo nga pagtalkan laon unay. Agyaman kami awisen na kami wenno ayaban na kami nga kunkunam. Umay ka mapagtalkan ken nasaya at launay nga adipen. Makipagrambak ka kanyak. Wenno Apo awanen ti kaasping daytoy nga ragsak. No iti panangawis mo nga umay makipagrambak kang ka iti pagariam. Pagyamanan mi numan pay saan kami nga may kari. Gaputa adu dagiti pagkurkurangan mi. Ngemitangal daw itangagsapa o Apo. Inwaragawag mo kada kami, nga wayawayaan na kami. Ket pudno launay, nga narik nami daytoy babaan, iti panakabalin, iti nasantuan nga Espiritu. Agyaman kami kadagiti anak mo, nga imimbag kadagiti saksakitin da. Dagiti anak mo, O Diyos, nga adamanen igatang da kadagiti kasapulan da tapi naraburam iti bibiyag da nang nangrona dagiti agis eskwela. Agyaman kami ti daytoy nga gimong nga isuapo nga impaay mo tapnon ingkam panagmaymaysa ket marik nami no kasano iti dungo ayat iti tunggal maysa ken nang nangrona ken ka. Gaputi daytoy pagyamanan mi kadagiti anak mo nga dimteng iti panagkasangay ken aldaw iti kalaysada. Ipariknam binsan pa o maminsan pay o Apo iti kaadam kadakwada. Kidkidawen mi ito Apo nga sikatimang bendisyon kada kami iti pampamilya mi. Ken mang paimbag kadagiti banbanag nga isu o Diyos pakariribukan iti panpanunot ken awantal na iti paspuspuso mi gaputa adu dagiti banbanag o Apo nga pakasikuran mi no anyaman dagitoy o Apo adtoy kami ngagpagpakaasikan ka saranayem iti tunggal maysa ikam kapia kental na iti biyag ken paimbagem dagiti adu asaksakitin mi. Agyaman kami iti iglesia mo Apo ken dagiti ministry nito. Sapay ko ma, tamakabadang kami kadagitoy, tatipod kinapudno na o Apo, adda ka nga kan kanayo nga mang palpalagap kada kami. Nga itipudpudno nga kinabaknang ket saan laeng no anya ti adda kada kami no diket no kasanumi nga maipay may badang maipulang dagitoy nga banbanag iti pakaytan-ukan tanagan mo. Wenno Apo adtoy kami ipulang mi nga rod ken kam amin nga pagyaman nang nangruna iti puso iti biyag ti panunot ken pigsa ken kastamet dagiti sansanikwa taltalugadeng nga adda kada kami nga isu o Dios impaay mo kada kami agyaman kami ti iglesia agyaman kami meto Apo ti tunggal pamilya
nga isuda o apo, iti mang pagpaptibker kadagiti pamati mi. Dagiti dungdungwan mi, nga awan kada kami, ta isuda o apo kat adadat sa bali nga nasyon, adadati adayo nga luglugar ket sapay kumatay kamot isuda, iti parabor, ket no anyama no apo dagiti banbanag nga saan mi nga maisao iti daytoy nga agsapa nga mamom iti adda kadagiti kapanunutan ken puspusot itong galmaysa ket sapay kuma ta ipaay mo amin dagitoy itinagan ni Jesus. Amen. Ti ama ken anak ko man, ken Espiritu liliwan, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Kakabsat ko, ken dungdungwe ken dalaun unay, intay yung aro na lakamen when awaten, itinanay mapamemendisyon, iti Diyos Ama nga da sa dilangit, iti panangisal salakan, ayat dungo ni Apo tayong Jesucristo, ken kastamot no kasano, iti panangalalwad, panangtarabay, iti nasantuan nga Espiritu, tapnon liwliwain na tayom amin, awaten tayo ita, intun bigat, ken itiagnanayon nga wan inggana. Amen.